Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv thiaj nqa tawm plaws rov qab los nrog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tham me ntsis lus los yog me ntsis xov xwm los rau ntawm peb tus uas ntxhais muaj peev xwm ntawm uas Sunisa no yom, Sunisa Lee nyob rau teb chaws Amelikas nyob rau lub xeev Saint Paul los tias Minnesota no na. Kuv hnov me ntsis xov xwm los ntawm rau ib tug txiv hlob laus tsawv lawm, ntxim li uas muaj hnub nyoog plaub tsib caug xyoo ntawd lawm. Nws kuj hais ib cov lus phem thiab cem uas peb tus ntxhais Hmoob muaj peev xwm ntawd kawg nkaus li. Yog li uas kuv thov muab kuv cov lus, nws cov lus tso me ntsis rau uas saum no peb sawv daws noog ua ke seb na yom. Kuv tab tom saib no na, ces kuv ua tsis muab nws tso tham ntau thiab, tso tham me ntsis xwb. Ib tsoom phooj ywg txhua tus nej noog seb nws thaub no cem li cas na, thiab nws cem ib tsoom phooj ywg sawv daws nej puas xav li kuv thiab no na yom. Kuv muab tso me ntsis rau peb noog ua si xwb. Yog tias tus xav li kuv xav thiab, niag thaub no nws hais yuam kev lawm thiab no los nej ho xav xav cas thiab, peb me noog tus yawm no cem na yom. Cas ruam los cas Hmoob ruam. Cas nej yuav lam mus ua luaj li rau tus me nyuam ntxhais Hmoob ntawd, nej puas yog neeg? Nej puas yog txiv neej yawg no cov niag Hmoob ruam? Yim Hmoob ntawd los kuv ntsia niag niam niag txiv mas ruam ruam qauj. Kuv ntsia tias noj nyiaj ruam xwb niag niam niag txiv na. Tham tsis siab lawm mas. Ua neeg nyob yog niam thiab txiv ruam los cov kwv tij txhob ruam, cov kwv tij ho ruam los zej zog txhob ruam. Nej lub zos Hmoob Saint Paul, Minnesota ko nyaj yuav tsis ruam tas tas thiab, tiam sis ua li no ces zoo li luag saib tsis taus yus. Tej mab sua los twv taus yus. Nej mloog li no kuv tus ntses no muab tham muaj dab tsi nyob hauv lawm. Es niaj hnub no nej cov Hmoob ruam mus luaj li rau tus me nyuam ntxhais na, nws tau qhov mus nrhiav cuam caj cuam ces li me nyuam cuam ntawd, yus los mus txais ntoo li maum cuam ua si me nyuam cuam ua si no xwb, nej yuav mus ua luaj li nej puas yog neeg na? Cov Hmoob Saint Paul, ho nquag no mas tau nej yuav mus ua cuag li niag me nyuam ntxhais ntawd yog ib tug pog huab tais rau. Li no xwb yom, kuv muab tso peb sawv daws noog li no me ntsis sau no xwb es cov niam txiv kwv tij neej tsa nej xav li kuv xav thiab no ces ho pab comment los yog tias like, subscribe rau kuv thiab. Kuv los kuj xav tias tus Ib Thaub no nws kuj ruam thiab los yog nws ntse thiab. Kuv ib tug tib neeg nyob ces peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces uas peb yeej muaj kev txawj ntse thiab os, tab sis yog peb nyob teb chaws poob qab zog es peb ua lub neej thiaj li caum tsis tshua cuag nej haiv neeg nyob teb chaws vam meej xwb. Muab piv tias qhov ntse no mas Hmoob Amelikas thiab Hmoob Thaib Hmoob Nplog peb nyob qhov twg los tus ntse los yeej muaj, tus ruam los yeej muaj. Nyob lub teb chaws twg los yeej muaj neeg ntse neeg ruam du lug. Mas kuv yeej tsis muab qhov ntaus nqi ntawd thiab, kuv yeej tsis tshua nyiam cov tib neeg uas thuam thuam tib neeg li yog tus Ib Thaub tus hlob Nom Pov no thiab. Ces kuv ho hais li no rau nws thiab yom, ntsej muag hlob Nom Pov yom. Ua neej nyob rau lub ntiaj teb no na, lus ua li cas yog koj tsis nyiam ces koj txhob tej mus taus tes los yog txhob tej mus hais xwb. Vim rau qhov ntawd yog qhov koj tsis nyiam, kuv tsis nyiam cov tib neeg uas thab thab luag li tus li ko, tos pom tsis taus luag ib qho dab tsi yuav muab hais ub hais no los yog tias coj los cem ub cem no na yom. Ces uas kuv kuj muab tso me ntsis rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj cov ywg los yog tias cov uas tsis tau paub thiab tsis tau pom ntsej muag Nom Pov no ces Sunisa Lee xwb no yom. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais uas kuj mus ua dhia kev lom zem los yog ua vaj nghệ kuj kob tsawv thiab nws kuj mus sib tw nyob rau lwm txhua lub teb chaws nyob rau lawv tus tswv Olympic nyob rau uas teb chaws Nhật Bản los yog peb sab teb chaws Nyab Laj ces lawv hu Nhật Bản no tab sis lwm teb chaws lawv hais li cas thiab nyob rau ntawm Tokyo na yom, Tokyo ntawm thủ đô Nhật Bản na yom. Ces uas nws kuj muaj yeej nyob ntawd thiab ces nws kuj yog tus giải nhất los yog muaj yeej ntawd thiab ces muaj tib neeg no, muaj tib neeg khib los yog tias nws xav hais ub hais no rau lwm tus li na ces nws ho kuj muaj thuam thuam me ntsis no li kuv ho, raws li kuv yog ib tug tib neeg ces yog nws lwm tus thuam kuv li ntawd kuv kuj tsis txaus siab thiab kuv kuj hnyav siab chim siab tshaj plaws. Vim rau qhov tias ntsej muag Nom Pov no nws hais tas nws mam xav, nws tsis xav tas mam hais no yom ces Tej lub caij nyoog tam sim no nws kuj tej zaum uas nws lub hlwb ruam qauj ntawd kuj rov qab tig ua hlwb ntse zog thiab los xyov nws tseem li qub xwb. Txawm li ntawd cas los ib tsoom Hmoob, peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no txhob xav li cas thiab txhob muab ntaus nqi tias peb yog neeg, koj xav tias koj yog neeg ruam li tus hlob Nom Pov es koj nrog nws cav no ces uas koj tsis khw li, koj zoo nkaus li nws thiab na. Peb yog neeg ntse no, peb txawm nyob teb chaws Nyab Laj no peb txawm txom nyem xwb los peb yeej tsis lam cuag lam thab lwm tus los lam nrog lwm tus sib cav sib ceg ua no na yom. Vim rau qhov txoj kev txawj ntse no lawv tsis qhia tias koj kawm txawj ntse koj los pom lwm tus ua tau zoo los yog tias pom lwm tus ua tau lwm yam ces koj yuav muab nws thuam los tias muab nws cav rau huab saum cua no muab tso ntiaj teb no paub no na. Peb txoj kev txawj ntse no peb coj los siv rau peb lub neej los yog tias peb siv los pab peb haiv neeg Hmoob xwb. Li tus hlob Nom Pov no ces kuv tsis paub tias nws nyob lub teb chaws twg thiab. Kuv saib nws mas nws khwv khwv li yog Hmoob Fab Kis thiab yog Hmoob Amelikas thiab ntag. Tab sis uas nws ho mus cem cov tus Sunisa nyob teb chaws Amelikas thiab. Ces kuv kuj muab lub hais me ntsis no thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas yog nej pom kuv zaj video no zoo thiab txaus nej siab thiab no ces ho pab ib tug ntsis tes no rau kuv thiab ho pab subscribe caum kuv kênh YouTube no mus kom tau deb kom tau zoo thiab na. Peb mam sib ntsib rau lwm video, kuv qhov los tham me ntsis no xwb. Tej qhov lus phem phem li hlob Nom Pov no ces kuv kuj tsis xav muab tham ntau thiab vim qhov tham tej cov neeg no ces poob qaub ncaug thiab yus txog siav khoob xwb na yom. Ces kuv muab tham me ntsis no sau sib huab sib cua no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, nej pom seb nej puas xav li kuv xav thiab nej puas muaj lub siab xav li kuv xav no thiab na. Peb mam li sib ntsib dua na. Li no xwb, nyob zoo.